Ɣer lɛinṣer. Semmaḍen. Tajeɣɣimt, yak, tajeɣɣimt n waman. D isemmaḍen, wahi dagi. Gurawen, amek kif? Gurawen. Wahi yakk akka Ǧamila d Afud ɣer wiswen. Tamacint wemkan-agi, amek a xalti? Hay, tɛedda, wellah. Simmal nettwali imukan daɣ lǧennet. A tamurt n Leqbayel, acu i tt-yifen? Hat bexsist-nni deg ṣṣdaki. Telha a xalti Malika? Lɛali, d taẓidant. I waman-agi daɣen? Meckit. Iqreb wedrar n Ẓarer dagi. Aḥewwes n wass-agi daɣen weḥd-s, mi s-nenna dayen ad naf taddart nniḍen daɣen. Ay ack-itt. Ddut-d yid-neɣ, mazal aṭas n uḥewwes dagi.